people, Yoruba say, "Ẹ gbà mí o." My people, my people, wahala dey everywhere. Even for technology. First of all, I wan apologize for those of una wey una don watch this video before. Na redo wey I had to redo it. For the love of you, I had to go and redo it. Thank you so much if you are watching it for the second time. I appreciate you. So, my people, make we enter into this matter. Wetin wey dey happen na the information wey we bring come una table. Una don hear wetin wey Yul Edochie don do since wey im dey Lagos. For those of you that are not aware, Yul Edochie is in Lagos. Since the time wey im enter LAG, na so im dey enter Ajah. The first one wey we hear say Yul Edochie do, as im enter Ajah, na to go straight go dey ask for inner wears according to him wey im drop. After much more wey the security dem come ask am, query am, na im come fall, just break down, talk say no, no be inner wear. Say im wan enter inside, im wan see me. As a matter of fact, please make dem call me. Dem tell am hoha say you cannot be here. Dem think say Yul Edochie, my people, e don stop o, say e don listen as dem just follow am with the police wey dem say court now don give May Edochie. My people, this matter, as I talk am, na so dem bring am come, my people. Hey, dem say Yul Edochie waka o, dem no know say this morning, gone gone, he came again, and the one wey dem say he do this morning own, na im shock everybody. Dem say na rake wey im come dey rake as im enter. He say May no wan make him see him pikin dem. As a matter of fact, him come see him pikin dem. Say e no good as everything dem don comot am for him hand. He no fit even say hi to him pikin dem. Say please make dem allow am. My people, una know very well say court don tell you all say there is no way. At least until when everything go clear, we know say you don come to your senses. You don dey behave like human being. Sorry, then we can see how we go arrange make you dey see your pikin dem. But for now, you no be good example to this pikin. You cannot. But dem say this morning wey Yul enter, even the vicinity, dem dey in shock. Dem say Yul Edochie try, try, but na security house wey im stop. And the worst thing wey dem come explain, the one wey Yul do now, na say, after much more, wey everybody for house think say Yul Edochie don go, because when dem tell am say, if you no go, the worst fit happen o. Dem say na Yul Edochie carry him body waka. Dem no know say Yul Edochie dey wait say today, today, he no go comot until when he make sure say him target wey from east come do get head. According to wetin wey dem tell us o, they said even before wey him go Lagos, him bet with Againawa baby say, this time around, I no go fail. I have to shoot my shot. You go hear my word, you go hear my news, you go hear wetin I do. Make we bet. If I no target wetin I go for Lagos go do this time, change my name to Odogwu. My people, na so dem say, Againawa baby and am dem come bet o. Na him the thing come do am make him stop for junction dey wait. Say he must know because na morning time. They say he don target say anyhow there's supposed to be an activity wey go hold, and as na holidays, una know say Yul Edochie don tey wey him dey live for Ajah, so e be like say he know the whole schedule, how him kids dem dey behave every holidays, what they do. You know, as a father now, he go know. I believe say that's why he was asking, just decided to stay for that junction, because if you no know how him family dey behave, maybe he no for stay for that junction as they say him stay. My people, make una hear wetin happen o. According to how they put am, they said this afternoon, May Edochie him pikin dem, they don schedule with their other friends. As na holiday now, say dem go come house, make dem come play, do this, do that. As to spend and entertain themselves, na him dem say, my people. Na so Zain and Carl friends dem come. When dem come, May don drop money because I know say May e dey work according to how dem talk o. She no dey stay for house. She's not a house woman wey she dey stay for house. But her sister, na her cousin, it's just like a sister. Na she dey take care everything wey she no dey. So she don drop money for that her cousin sister. Na so dem talk o. Say when the kids, their friends go come. Anything wey no dey for house, make una use money buy. Me, I dey go," because that was the agreement. According to information, my people, they said when Carl and Zin, their friends, came in, after playing and entertaining them, it came to a point, dem come dey demand for ice cream. And you know this weather, na ice cream weather be this, which is a normal thing, nothing bad dey there. And as money wey dem say make drop, so that they will not lack anything. Na im dem say, "Okay, fine, let us go and get the ice cream. After all, your mommy provided money and everything for your guests, for your friends to be entertained." But as dem don see how weather dey, dem don like going out. Dem say May Edochie, that her cousin sister, go come out with maid wey dem dey pay. That one no dey live for that house, but she dey come clean, do everything, go back. With two, one security man and one policeman. With the kids, dem enter big car wey dem say make get, wey dem use am as family car. Say make dem go buy ice cream to the nearest supermarket wey dey. My people, that was why I said, e be like say Yul, he don monitor and he don understand how his family used to do during holidays. Because how he go just stay for junction dey wait, say any kind of movement, make him see if he go shoot him shot. Dem say na so Yul Edochie just see and sight the car wey dey comot don dey go, him follow dem. And you know say papa wey know house, him go know the car. But dem ma don recognize the car wey Yul Edochie bring, because the time wey him come Ajah, him stop him car somewhere else, come dey use leg dey enter the main place. So dem no recognize, and no be something wey dem ma, according to how dem put am o, it's not something that they were expecting it will happen. So they were just relaxed. Na so dem talk o. Dem go to the supermarket, the nearest one. And according to how dem put am, dem say that supermarket wey dem enter, e cost well well. My people, if you are watching me from that area, confirm am o, if that supermarket cost. I no know that place. Dem say the supermarket is very, very expensive. But due to the fact say na the nearest one, na so dem come enter. As dem enter supermarket, as dem put am o, the security man and the main guard wey follow dem, the policeman, dem say make May Edochie cousin and the kids dem enter go buy wetin dem dey buy. Dem, dem want to stroll to an aboki to go and buy cigarette, make dem smoke. Na people, na say that place wey Yul Edochie, as dem put am, make una see o. Person wey don dey follow car, him come go park a little far so that there will not be any suspicion. Him don sight dem. Dem enter supermarket. My people, my people, before we continue, I wan still thank those wey dey watch this video for the second time. Like I said, I made it first, but due to audio problem, I had to redo it. So if you don watch am before, you still dey watch till here, you are the real Jessie Queen. I appreciate you, and please drop it down in the comment section. Make I know say you don watch am before. Make I just know you are the special person. Thank you so much. So my people, as May Edochie, im cousin sister with the kids, dem say dem enter inside supermarket. Na so Yul, dem say him put face cap, put hood, and put black glasses, follow dem enter supermarket. But dem no know. They were free. Na so dem talk o, buy something with the kids. They even demanded for other extra things, which they bought for them. On leaving the supermarket, na so dem talk o, my people. As dem wan open door, the big door wey dey for mall side, wey you wan comot go outside, na so Yul use the opportunity, use him body with the maid wey carry the whole ice cream, everything, make dem jam. Na so dem say him plan am. My people, this one, na I dey in shock. As dem come jam, the whole ice cream wey dem say dem buy fall. So that time, that process, wey commotion, dem say e come enter. As May Edochie cousin sister come come down, bend down, ha! Dem come dey surprise, say, ha, how the thing come fall? Dem wan check na who push am, how the thing, make dem see if the person just say sorry. Dem no see the person wey push am. So the maid ma come turn again, wan see who push me, wey all this ice cream don fall. And no be only fall, some of them they could not even get them. They were bad, so they had to drop it everywhere. It come, I know how ice cream dey be. But then again, na im May Edochie sister, as sharp as she be, she notice say Zin, May Edochie last pikin, no dey for the crowd. Na im she come just stand up, raise alarm. She come dey scream, my people. As she raise alarm, come dey scream, dem say the security man, one of them for the mall, come. Him tell dem say, "My brother, my younger brother, I no dey see am." Him describe dem how Zein wear. Him look, look. The security man tell am say, "If you talk say una just dey with am here, he never go far. He is not far. We go find am." During that process, as dem talk, wey dem dey find Zein, na so the lady wey she ma go, e be like say she don think say something, this one no be ordinarily. Zein no fit go easy himself. If he was press, him for tell am say him dey press, dem go go together. This thing, wetin happen na so she come outside one time. She come scream again. See Zein, somebody dey push am, as in dey hold am store, as if him dey force am, hold am for hand. The person put cap, put everything, but him dey see the person for him back. Him dey see as Zein dey do as if he no wan go. But for the fact say, according to how they put am, Yul Edochie car was very far, na that one na him safe. According to how they said, the sister now scream, which is the cousin of May Edochie. Na him the security and the policeman wey dem dey one junction, which they could see everything, but they no know wetin dey happen until when they come dey see commotion and they see May Edochie cousin come outside, dey make hand like this. Na him dey rush, leave cigar wey dey for hand, drop am for ground. Rush, wetin dey happen? Na him she come dey point finger, say, "Zein, Zein, Zein." Dey shout, dey scream, my people. As she come dey, so you know now, young guys, dem one time dey control the person wey hold Zein. Lo and behold, it was Yul Edochie. Dem no recognize am for back well well because the time wey him go Ajah this morning, they say e wear another normal cloth. But the time wey him do this operation, e come wear like all these area guys, put hood, put this. So he disguised himself in such a way that until when you see am for front, now you go really know say na him. So they were shocked to see him. They say the first thing they did was to comot Zein from am, give am to May Edochie sister. Zein dey cry. Zein say he no wan go with am. He no wan go with am. Say him dey force am. Say Yul dey force am. As a matter of fact, Zein come talk say Yul Edochie tell am say dem dey go meet her mama. Say her mama dey wait for them. Na him dey come dey ask Yul say, "No be you come this morning, we tell you say there is a nowhere you can enter into the mansion. You don forget say you get restriction order, oga, na Kirikiri wey you dey go. This one don pass." Na so dem tell am, "You have overdone. Throughout 2 days now, since wey you dey around, you no dey do wetin you suppose to do. These ones wey you dey do, no be the one wey court want make you do. You dey go Kirikiri. There is no two ways about it. All these things wey you wan explain here, you are going to explain it, but when we enter Sanko." Na him dey say Yul Edochie fall. Him break down. Him come dey cry. Say he no know wetin dey do am. Say him go just dey like this, something go dey push am. Say make him dey do things like this. Say as a matter of fact, the thing wey come do am make him come carry him son. He know say him son dey well with him mama. Na so he dey cry, dey beg. Say he know say May dey take good care of the pikin dem. Him dey see them. Him dey see wetin dey happen for videos and all, and he know wetin wey May fit do. He knows that May is a good mother. May dey take care of everything well. But na the woman wey him dey with, na him tell am say make dem register Zein for East, so that Zein go stay with them down here and him go born with DK. Say how DK go grow, no go know any of him other brothers. Say make Yul Edochie go collect Zein. Say dem go register am, he go live here. As May Edochie go get two, make Yul Edochie sef get one. That one will be fair enough, my people. The police people then, even the security man, they say he could not even believe wetin wey Yul Edochie talk. Come dey ask am say, na woman go push you do wetin wey court don talk, don rule, don say you no fit. What court tell you that you cannot do? Is it a woman that will push you to do it? Yul Edochie dey cry. He say he no know, but he wan talk say he no know wetin dey do am at times. He dey regret so many things. But small time again, something go just tell am say, "Yul, you are okay." Dem tell am, oh, my people, na so dem say, all these things, you have said it before. This is not the first time. You know what? We go carry you go Sanko still. You go write statement. You go talk everything wey you wan talk here, but for written notes. Because May, surely, surely, her cousin don dey tell am wetin happen right now. And we no fit leave you. They say Yul dey burst. Yul say he no wan enter Sanko because even him papa now no dey support am. So if he enter Sanko now, who go bail am? Say please, it will not happen again. My people, they say people wey dey look the matter, they just dey nod their head, dey pass. Some of them wey dey know am, they were shocked. Some of them wey dem just dey see wetin dey happen, as dem come put am inside car, dem come dey talk to am. Right now, the information wey dey come our side be say Yul dey beg. He dey beg say he no wan enter Sanko, say it will not happen again. Say he no go ever close Ajah Mansion until when the law, lawyers and everything dey rule, dey tell am if he get right to see him pikin dem. My people, my people, like this matter dey now, people don dey talk say Yul Edochie head no correct. Me, I no know if na true, if na lie. But I for like know down in the comment section. I go draw my curtains here. I go rest my case here. Na Jesse Queen be this. One more time, please make una share, like and subscribe. And to those wey don watch my video, the first one, I appreciate all of una. Thank you so much. You are the real Jesse Queen.